بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола шайихасе хъулухъ гьабиялъул адабал абун, Хуласатул адабалъул дарсаздасан нилъеца гьеб баян гьабулаго. Нилъеца гъуркьараб дарсида баян гьарурал байтал ккола къуддиса сирругьу ХӀасан устарасул, шайихасул хъулухъалде унеб мехалда мурид камилаб куцалъ каки чурун вукӀине ккела, нилъеца нужее гьеб баян гьабуна. 15-ниги я жеги цӀикӀкӀуниги «Астагъфируллагь» абун тавбу гьабизе ккела. Гьебги нилъеца нужее баян гьабун араб ккола бицун гъуркьараб дарсида. Нилъеца нилъер дарс щун тун букӀаралдасан ккола, гьелда хадубги алхӀам, къулгьу цӀализе ккела, муршидасул рухӀалъе гьадиятлъун жиб кьезе абун. Хадубехун какиги чурун жинца цинги тавбу гьабилила. Гьеб тавбу нилъеца нужее гъуркьараб дарсида бицун ана. Хадубехун гьес гьабулеб ккола жинца алхӀам цӀалила, алхӀам жинца цӀализеги цӀалун ва гьединанго лъабго къулгьуги жинца гьеб муршидасул рухӀалъе кьезе. Ва гьеб буго гьаниб ХӀасан устарас къуддиса сирругьу баян гьабулеб бугеб. Ва нилъеда лъазе ккола гьеб алхӀам ще хас гьабураб абунани, гьеб букӀиналъе гӀоло Къуръаналда жаниб жиндие хиралъи рехсараб сура. Ва гьеб нилъеда лъазе кколеб. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисазда бицулебги ккола. Жинца абулеб бугеб, Аби СагӀид РафигӀ ибни ал-МугӀаллаясдехун, радияллагьу гӀангьуясдехун, жинца дуда малъилищила Къуръаналда жаниб бугеб кӀудияб сура, мун машгьидалдаса къватӀив вахъизегӀанин абунила аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Цинги жиндир квер ккунила гьес. Ва жив машгьидалдаса къватӀив вахъулаго жинца гьесдехун абунила: «Бичасул аварагин, дуца абичӀищин жинда, дуца жинда Къуръаналда жаниб бугеб кӀудияб сура цинги малъилин», – абун. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьесдехун абула: «АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин», ай Суратул ФатихӀа, гьия ас-сабгӀу ал-масани, гьеб бугеб гуйила анкьго аят. «Вал Къуръанул гӀазим аллази утитугьу», гьединанго Къуръанлъунги Аллагьас жиндихъе жиб рещтӀараб. Гьединаб хиралъи буго бицун аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас Суратул ФатихӀаялъе. Гьеб ккола сура, маккияб сура, ай Маккаялда рещтӀарал аятаздасан сурабасан сура. Ва гьединанго жиб машгьурлъараб ккола Уммул Китаб абунги. Ще гьелда цӀар Уммул Китаб абулебин абунани, гьелда гьеб цӀар абулеб бу, Къуръан букӀиналъе гӀоло гьелдалъун байбихьулеб. Цинги ва гьединанго гьелдалъун какилъ цӀалиги байбихьулеб букӀиналъ, нилъеда бихьула как бухьидал чияс къиямалда эхетидал какил авалалда жинца Суратул ФатихӀа цӀализе Аллагьас тӀадаблъун гьабун букӀи. Гьелъ жиб рикӀкӀулеб буго какил арканаздасанги цугидал сурабазде дандеккун. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураб хӀадис букӀиналъе гӀоло: «Ла салата лиман лам якъра бифатихӀатил китаб». Ай как гьечӀила чиясул, цинги жинца гьеб какилъ алхӀам цӀаличӀунани, ай ФатихӀатул китаб жинца цӀаличӀунани. Гьединанго Суратул ФатихӀа ункъабилебги гьеб кколеб буго я Тавраталда, я Инжилалда рещтӀичӀила сура гьелда релълъараб ва гьелдаса кӀудиябги. Гьеб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулебги ал-Имаму АхӀмадица, Тирмизияс, Насаияс бицухъе: «Ма анзалаллагьу гӀазза ва жалла фи Таврат», Аллагьас Тавраталъулъ рещтӀичӀила, «ва ла фил Инжилалъулъ», Инжилалъулъ, «мисла уммил Къуръан», ай алхӀамалда релълъараб сура абун. Ал-Имамул КъуртӀубияс, рахӀимагьуллагьу тагӀалаяс, рехсулеб буго, Суратул ФатихӀаялъейила 12 цӀар бугила батӀа-батӀаяб тафсирул къуртӀубабазда жаниб гьелъ цӀарал гӀемерлъи, гьеб ккана сабаб гьеб Аллагьас хира гьабун жиб букӀиналъе гӀаламалъунги. Амма Къулгьуилан абунани, ай Суратул Ихлас, ХӀасан устарас хъвавухъе, гьелда хадубги алхӀам, Къулгьу цӀализе ккела, ай цо алхӀамги, лъабго Къулгьуги, гьебги цӀализе ккела, жиб-жибалъе «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим» абун бахъизеги бахъун, устарзабаз нилъеда вирдал малъулаго, нилъеда малъулеб куцалъ. Гьелъеб Суратул Ихлас, нилъер гьаниб «Къул гьуваллагьу ахӀад» абун, Къулгьу абун, цинги жиб машгьураб. Гьебила, цинги жиб кколеб буго кутакалдасан жиндие хиралъи бугеб сура, ХӀасан устарас къуддиса сирруяс гьелъул баян гӀатӀид гьабун рехсулеб буго Талхисул МагӀарифалда жаниб, 175-абилеб страницаялда нижехъ бугеб нусха хал гьабун. Ва нилъееги гӀула гьелъул хиралъиялъе Тирмизияс бицулеб хӀадис, Сунаназда жаниб, ва гьединго имам АхӀмадица ва гьединго Насаияс бицулебги. Аннагьу саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас къала, жинца абуна: «Ман къараа Къул гьуваллагьу ахӀад», щив чи вугониги жинца Суратал Ихлас, Къул гьуваллагьу ахӀад цӀалун, къараа сулусал Къуръан, гьев чи вугила жинца Къуръаналъул лъабилъа цо бутӀа цӀаларав чи, гьел лъабго Къулгьу цӀалараб заманиялъ Къул гьуваллагьу ахӀад, гьев чи вугила жинца Къуръан цӀалараб гӀадинасеб кири Аллагьас жиндие кьулев чин абун, гьеб сура Аллагьас хира гьабун. Ва гьаниб нилъеда лъазе ккола, Дагъистаналда бугеб квешаб гӀадат-тӀабигӀат буго, цо чиясда цо жо рихараб махалъ, хӀайван букӀа, инсан вукӀа, яги цо абулеб хӀалтӀи букӀа, гьаб Къулгьуялъухъ балагьейин абула. Гьеб рагӀи кутакалдасан абизе рекъечӀеб рагӀи бу бусурбанчияс. Ай Къулгьу, ай Къул гьуваллагьу ахӀадалдасан гъодинан бачӀараб ккула, гьелъ кӀванагӀан нилъеца гьеб рагӀудаса мацӀ цӀунизе ккула, жагьилал гӀадамазул гӀемерал рагӀаби руго, ургъичӀого абулел, жиндалъун баракат гьечӀолъи тӀаде бачӀизе бегьулеб инсанасда. Ва ХӀасан устарасул рагӀи къуддиса сирруясул, муршидасул рухӀалъе гьадиятлъун жиб кьезе абун. тӀарикъаталъул устарасул рухӀалъе. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда гьеб сайгъатлъун кье, гьеб букӀи кутакалдасан хирияб жо, щайин абунани, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀоло, имам АхӀмадица Муснадалда жаниб бицулеб бугеб: «تهادوا», нужеца цоцае сайгъатал кье, «فإن الهدية», сайгъаталъ, «تذهب وغر الصدر», инсанасул кереналда жаниб бугеб хӀикъдги, хӀасадги, жахӀдаги инабулила, инабулила, ай нилъеца дов кӀуду гьавиялдалъун. Ва гьеб буго нилъеда лъазе кколебги хӀадис, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жиб рехсулеб бугеб. Ва гьанисан нилъеда лъазе ккола, гьеб кири кье хӀакъикъаталда хун арал рукӀа тӀарикъаталъул машайихзаби, чӀагоял рукӀа кири кьеялъулъ батӀалъи гьечӀеблъиги, цо-цоязда ккезе бегьула, чӀагоязе бегьуларебин, хваразе бегьулебин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ тӀарикъаталъул устарасул рухӀалъе сайигъатлъун нилъеца нилъее щваралда релълъараб кири кье, гьеб буго бегьулеб жо, тӀухьдузда рехсараб жо. Гьединанго Къуръан цӀалун, яги Къуръан авалалдаса ахиралде щвезегӀан цӀалун лъугӀизабун гьеб кье чӀагоясул рухӀалъе яги хварасул рухӀалъе, устар вукӀа гьев, устар гурев букьарав бусурбанчи вукӀа гьев, гьеб бегьула кьезе, цо-цояз абулеб жо, кьураб жо щуларин абулеб, гьеб ккола Агьлу-сунна вал жамагӀаталъул гӀалимзабазул цинги жодоца абураб хӀукмуялдаса рахъун кьулеб, ай хӀукму гьеб бегьуларо. Агьлу-сунна вал жамагӀаталъул гӀалимзабаз гьеб кинабго бусараб буго Къуръаналдасанги ва гьединанго хӀадисалдасанги, гьебги кӀочезе рекъоларо. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб батӀалъи гьечӀеблъи чӀагоязда гьоркьобги хваразда гьоркьобги. Ал-Маварди абун бергьарав гӀалимчи вуго, дабгӀаги гӀелму бугев чиясул жинда ишкал гьечӀев, гьес инсафалда хъвалеб ккола жиндир тӀехьалъулъ: «الحي», чӀагояв чи, «في كل ما تقدم», цебехун рехсарабщинаб жоялъулъ, кири щвеялъулъ, «كالميت», хварасда релълъун, «في انتفاعه بالدعاء», жиндие дугӀаялдалъун пайда гьабиялдалъун, «ونحوه», гьеб гурелдалъунги. «ونحوه», гьеб гурелдалъунги, «كذا القراءة», гьединанго буго къира, «ونحوها», къираат гуребги, ай Къуръан цӀали гуребги, зикру букӀа, салат букӀа, букьараб цогидаб букӀа. ХӀанабилазул бергьарав гӀалимчи ккола, 1243-абилеб соналъ жив хварав, жинцаги хъварав тӀехь «МатӀалибу ули ннухӀа» абун, МустӀафа ар-РахӀибани абун хӀанабилазул муфти Дамаскалда жив вукӀарав, гьесги хъвалеб ккола: «كل قربة», кинабниги Аллагьасде гӀагарлъи, чияс гьабураб гӀибадат, цӀалараб Къуръан, жиги-жуги бараб как, какида жиндие БетӀергьан Аллагь гьаб какидасан щвараб кири, дуца тӀоцебе МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасе щвезабе нижедаса гьадиялъун ва гьединго дудаса рахӀматлъун, ва гьединанго гьесул асхӀабзабазеги щвезабе, имамзабазе, вализабазе, шайихзабазе, дир хварал эбел-инсуе батӀалъи гьечӀого, гьеб Ибну ГӀабидиницаги хӀашияталда хъвалеб ккола, хӀанафиязул бергьарав гӀалимчи. Гьелъ абуна РахӀибанияс: «كل قربة», кинабниги Аллагьасде гӀагарлъи, «فعلها مسلم», бусурбанчияс жиб гьабураб, «فجعل», нияталдалъун гъос гьабунани, «ثوابها», гьелъул кири гъосие щвараб, «أو بعضها», яги гьеб кириялъул багӀад, «لمسلم», бусурбанчиясе, «حي أو ميت», чӀагояв вукӀа гъо бусурбанчи, хварав вукӀа, جاز бегьула ونفعه ذلك, гьесие гьелъ пайдаги гьабула, بحصول ثواب له, гьесие кири хӀасуллъиялдалъун. Гьаниб щибго ишкал гьечӀо, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда гьезие кьунин абун нилъее мукъсанлъулеб жуги гьечӀо, гьебги нилъеда лъазе ккола, хун арав чи вукӀулила, гӀуруца вусун инев чиясда релълъун жинца гьаниб дуба квачӀ балеб жив хвасарлъизе, кисадай жиндие жо щвеладайин абун, гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьединанго гьанже доб цӀалун хадуб, цо-цо тӀарикъаталъул тӀухьдузда жиб букӀулеб, гьединанго устарзабаз кагътида хъванги букӀулеб, я МахӀмуд-афанди абураб, цо-цоязул гӀинда къала доб как будто мункараб жо хӀисабала. ХӀакъикъаталда гьеб ккола тагӀассуб. БатӀалъи гьечӀо дида цо хӀакъаб жо бихьанани, хӀакъаб жо бихьанани, бокьараб цогидаб идеологиялъул рахъалда дида тӀадаб буго гьеб кквезе. Гьединанго дол цоязда бихьани хӀакъаб жо гьаб рахъалда дозда тӀадаб буго гьаб кквезе, гьечӀунани гьелда абула тагӀассубин абун, мекъсаги вукӀун чи цо жо къан ккун чи. Нилъеда лъазе ккола чӀехӀе-чӀехӀиял имамзабаз цо жо рехседал, жалги рукӀун хадуб нилъедасаги цӀикӀкӀун Аллагьасукьа хӀинкъарал, щиркалдаги хӀинкъарал, фискъуялдаги хӀинкъарал, гьеб цо-цогидалдаги хӀинкъарал, хӀалал-хӀарамалда гьоркьоб жодоца батӀалъиги гьабурал, рацӀцӀалъиги цӀунарал, дол гӀалимзабаз тӀухьуда цо жо хъвазе букӀичӀеблъи, жодор щакъиги чурук гьабун гьеб бегьулеб букӀичӀеб анани, гьеб лъазе ккола цӀудурав чиясда, гьев чиясе гьеб гӀула, гьесие гӀемерал жал къварагӀуларо, дагьаб гӀаги гӀакълу бугев вугунани. Мисалалъе бусанани, гьеб я МахӀмуд-афанди букӀа, яги я Халиду Багъдади вукӀа, яги я Имаму Раббани вукӀа, гьеб жо щиклъун букӀараб анани щирклъун, абизе бегьулароан асхӀабзабаз я МухӀаммадагь абун, щегурелъидал МухӀаммад авараги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, махлукъ ккула, халикъ ккуларо. МахӀмуд-афанди вугев киниги махлукъ, хӀакъикъаталда щирк гьениб ккулеб букӀараб анани гьеб киназего гӀамлъизе букӀана, авараг батӀалъи гьечӀого, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг гурел батӀалъи гьечӀого. Нилъ балайдал нилъеда бихьулеб буго. Аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, ал-Имамул Бухарияс фил Адабалъулъ жиб рехсулеб бугеб, гьединго ал-Имаму Нававияс Азкаралъулъ рехсулеб бугеб, Ибну Таймиятица фил Калими ат-ТӀайибалда рехсулеб бугеб, сахӀабиясул хӀетӀе цӀунцӀрахидал, гъосда малъи аскӀов вукӀарав сахӀабияс дуца абейла, я МухӀаммад абун, дур гьеб чӀезе бугин абун, гьеб чӀе цо. КӀиабилебги, Гъазватул Ямамат абун, ай, ВакъгӀатул Ямамаха, Ямаматалъул къуялъ, гьеб Ямаматалъул къу ккула 11-абилеб гьижриялъ жиб букӀараб Абу-Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив халифалъун вукӀараб заманаялъ. Жив халифалъун вукӀараб заманаялъ. Ямаматалъул рагъда гьеб бакӀалда гӀахьаллъарал ккула ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гьединанго Халид, радияллагьу гӀангьу, цоги-цогидал асхӀабзаби, цинги киналго абуниги, гьез гьужумалъ улаго жодоца ахӀулеб букӀараб ккулила, цинги «Я МухӀаммадагь» абун, «Я МухӀаммадагь» абун, «Я МухӀаммадагь» абун. Гьеб рехсулеб бу Ибну Касирица, Ибну Таймиятихъа гӀелму бусарав, гьединго Ибну Асирица, гьединанго ТӀабарияс, гьединанго цоги-цогидал гӀалимзабазги гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб ширк букӀараб анани, кин ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀангьу вуцӀцӀун чӀезе вукӀарав, кин Халид асхӀаб радияллагьу гӀангьу вуцӀцӀун чӀезе вукӀарав, кин Абу-Бакар асхӀабас гьелда тӀад вуцӀцӀун чӀей гьабизе букӀараб, жинца рагъул майданалда лъугьулебщинаб жоялъулъ цӀех-рехги гьабулев вукӀун вугев хӀалалъ, гьединго ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу, уйищ нилъ гъоздасаги гъират диналдехун цинги кутакаб кӀвар бугел ругел? Нилъер жакъа бугеб проблема унти ккола бусурбабазул гӀаммаб куцалъ батӀалъи гьечӀого, щал течениеби ругониги, кӀвар бугеб жоялъулъ руцӀцӀунги чӀун, кӀвар гьечӀелщинал хилафиял жалазулъ гъалбацӀаллъун нилъ хӀалтӀизе лъугьи, цӀиркъаллъун хӀалтӀизе лъугьи, умумуз абухъе, рукъуде гӀин къватӀиб цӀейин абун. Гьеб бегьуларо, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьал нижеца цӀар рехсарал гӀалимзаби гьал гьечӀо путкаласалда ругел чи, яги жакъа гьаб къарнуялъул гӀадамал цӀаларал гӀадинан, дун батӀалъи гьечӀо, нуж батӀалъи гьечӀо, компартиялъ цинги лъутӀарал, демократаз рукъарал. Гьал руго исламалъул халифатги бугеб махалъ, шаргӀияб хӀукмуги бугеб махалъ рукӀарал гӀалимзаби, гьебги кӀучезе рекъоларо. Гьединанго нилъеда лъазе ккола. Карбилаялъул къуялъ Зайнабида, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, жинда жиндир вац, жинда жиндир вац ХӀусейн вихьидал кӀиябго кверги къутӀун, радияллагьу гӀангьу, ругъналги къаркъалаялда ракьалде рехун, жинца цинги ахӀараб ккола: «Я МухӀаммада!» – абун. ХӀакъикъаталда гьеб ширк букӀараб анани, аварагасул агьлуялъ гьеб гьабизе букӀанищ? Уйищ эл гьедагӀан лъавукъал рукӀарал жакъа нилъ цинги кутакалдасан лъай бугеллъун, нилъеца нилъгоги рикӀкӀун. Гьебги нилъеда лъазе ккола букӀизе рес гьечӀеблъи. Гьединанго ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жу минбаралда тӀадеги вахун, рикӀкӀад бугеб аскаралъул бетӀер Сариятидехун жинца ахӀарав: «Я Сария, аль-Жабала Жабал», – абун. «Я Сария», хадубехун жинца инкарги ккураб жинда жу лъалароанин абун. Нилъ гӀадин гуро, цо жо случайно, цо жо кашфу карамалъи загьирлъидал, хехго жинца гъоб «Голос Америкаялде» битӀулеб киназдаго рагӀизе. Агьлул гӀужби ва рия, гӀужбу риялъул агьлулъун кколел. Жинца инкар ккурабу жинда лъалароанин абун аскаралъ, киназго бицарабу жодода гьесул гьаракь рагӀанила. Фуланаб къуялъ, фуланаб заманиялъин абун, гьелъ жал хвасарги гьарунин абун. Гьединанго аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «Я гӀибадаллагьи, агӀинуни», нужер цоясул авлахъалда вараниги билун, дарман тӀагӀун жив вугеб махалъ, нужеца ахӀела: «Я гӀибадаллагьи, я Аллагьасул лагъзал, агӀинуни», нужеца дие кумек гьабейин абун. Гьеб рехсулеб буго ал-Имам Нававияс Азкаралда жаниб. Ибнул Къаййимица хъвалеб ккола, Ибну Таймиятил мутагӀалимас «Фил вабили саййибала» жинца рехсулеб ккола, жиндир шайих, ай жинда гӀелму малъарав Ибну Таймиятицаги гьелда гӀамал гьабунин абун. Гьанже нилъеда халкъ бихьула, я Ибну Таймиятида нахърилълъуларел, я цогидал гӀалимзабазда нахърилълъуларел, жодоего букьа-букьараб гьабун хьвадулел, гьедин бегьуларо, гьеб нилъеда тӀадаб жо. БитӀараб буго, гӀакъида цӀунизе ккола, халкъалда гӀакъида малъизе ккола, Аллагьасе тӀадал сифатал, анбиязе тӀадал сифатал лъазе ккола, гьелда ишкал лъилго гьечӀо, амма дагӀба-рагӀиялдалъунги къасе-къад чӀечӀого, цоцадехун чӀурал ритӀизариялдалъунги, цоцадехун ярагъ буссизабиялдалъунги гьеб лъазе рес буги, кидавцин гьечӀо. Гьелъ нилъеда уммат жагьиллъиялде улеб бихьулеб буго къуйдаса къуйде, фитнаялде, биял гӀодоре тӀеялде, гьел нилъеда улел рихьулел гьечӀо цебе тӀеялдеги, бичӀчӀиялдеги, лъаялдеги. Гьединго нилъеда лъазе ккола ШафигӀиязул бергьарав гӀалимчи, Цинги Рамлияс жиндир фатвабаздаги рехсулеб ккула гьадинал рагӀаби ва цогидал гӀалимзабазги. ЛъикӀаб чудуе абула цо кьабураб цӀалгӀулин абун, гӀемерал гьел нусусал рехсун нилъеца нилъер заман инабизе рес гьечӀо, цогидал байталги нилъеца баян гьаризе кколел рукӀиналъ. Ва суила, цӀехана Рамлиясда, гӀамма якъагӀу минал гӀамма, гӀаммаб халкъалдасан кколеб жо, мин къавлигьим, гьезул рагӀиялдасан, фи шадаиди, захӀмалъалабазулъ, къварилъалабазулъ, я шейх, я фулан абун. Я шейх, я фулан, я Расулаллагь абун. Цинги, ва нахӀви залика, гьелда релълъарабгийила, минал истигъасати, ахӀи баялдасан, бил анбияаздалъун кумек тӀалаб гьабун, вал мурсалина, вал авлияаздасанги, вас салихӀиназдасанги, вал машайих, машайихзабасанги, игъасатан багӀда мавтигьим, гьел хун хадуб. Ва маза юражжахӀу, цинги фи залик, гьелъулъ бугеб таржихӀ щибила кколеб, яги ва маза, цинги яржихӀу залик, сунца гьебха кинарахъ гьелъул битӀараб бугеб абун. Фажаба, гъос жаваб кьулеб бу Рамлияс фатвабазда жаниб. Рамлиги ккола ШафигӀи мазгьабалъул, нилъеца фатва бусулев гӀалимчи Рамлиги, гьединго Ибну ХӀажарги мин агьли таржихӀалъул агьлуялдасан, ай цо чанго къавлу, рагӀи, хӀукмуялда гьоркьосан гьаб абун нилъеда бихьизабулездасан. Фажаба, гъоз жаваб кьуна, бианнал истигъасата бил анбияи вал авлияи вал мурсалин, кумек тӀалаб гьаби, я шейх абун, я фулан абун, яги я Навави абун, яги я Бадави абун, яги я МахӀмуд Афанди абун, бианнал истигъасата бил анбияи вал авлияи вал мурсалин, мурсалиназдалъунги, вал гӀуламаи вас салихӀин, жаизатун, бегьулеб буго. Ва лиррусули вал анбияи вал авлияи вас салихӀин, анбияазеги, авлияазеги, лъикӀал гӀадамазеги, багӀда мавтигьим, жал хун хадуб, цинги гьездехун ахӀи байги бегьулеб буше, лианна мугӀжизатал анбия, анбияазул мугӀжизат, ва караматил авлия, вализабазул караматалги, ла танкъатӀигӀу багӀда мавтигьим, хун абун гьел къутӀуларила, ай Аллагьасда аскӀоб бугеб гьезул кӀудулъи, гьелдалъун бугила гьеб, чӀаголъунин абун, хунин абун къутӀун кколеб жо гьечӀила, чӀагояб маха букӀана, хвараб маха букӀичӀуйилан абулев чи ккола гъозие, жодоего хасаб къудрат чӀезабулев чи Аллагьасдаса бахъараб, гьеб маха гьев чиясул жиндирго гӀакъидаялда хӀинкъи буго. Гьеб буго нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо нилъ ругеб гьаб бакӀалдасан. Цо-цояз абизе бегьула, живго Аллагьасде щай ахӀулареб, я Раб абун, битӀараб буго. Нижеца цоясда абуналъ, во, рикӀкӀадаб магӀарухъа вачӀарасда гьеб жо абизе лъугьиндал, нужер магӀарухъе дун щведал, бурхалъуде, нужер жив-жив чиясул телефоналда тӀад бугоанин бухьараб маххукунил квар, щай связь цӀикӀкӀизабизе. Жакъа нилъ рукӀиндал, нилъер чурхдул связь кколарел магӀарухъ ругел телефонал гӀадинан, связь дагьаб бакӀалда шубгьаялъги, хӀарамалъги, къасаваталъги, фискъуялъги, малаягӀниялъги, жив-жив чиясул рукъов бугеб телевизоралъ жанибе тӀулебщинаб чуруда гъоркьги, нилъее хӀажатаб бугин нилъеца нилъер связь цӀикӀкӀизабизе. Нилъерго загӀиплъи нилъеца къуват гьабизе, рекъав чияс гӀанса бусулеб гӀадин, бухдул унтарас кастелаби русулеб гӀадинан, ай, цинги цӀулал тӀилал нилъеца гьеб хӀалтӀизабизе. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. Нилъеда лъаларуго гьечӀо, я Раб абун, цинги гьеб лъикӀаб букӀулеблъи. Машаллагь, кьабун галигун дун президентас тӀаде виччалев вугунани, дун асде-досде щивилан хӀажалъилев. Амма додин ине кӀулеб къуват дир гьечӀунани, рес гьечӀо нилъеца жакъа гьаб дунявияб жоялъе хӀалтӀизабула бетӀер, васаилалги, цинги игъасабиги, рес букӀуларо нилъеца Аллагьасде улавги хӀалтӀизабичӀого. Ще, Аллагьас дуниялго гӀуцӀун къануну сабабият, сабабалъул къанун-законазда тӀад, асбабазда тӀад, гьеб кӀучазе рекъолар. Хадубехун къуддиса сирру ХӀасан устарас хъвалеб ккола гьадинал рагӀаби: нухда вилълъулеб мехалъ рабитӀа гьабун вилълъа. Файиз тӀалаб гьабизе хӀел-хӀел гьабун ракӀ бекун. Гьабги кӀвар бугеб рагӀи бу. Нухда вилълъулеб мехалъ рабитӀа гьабун вилълъа, нилъеца нужее бицун ана рабитӀаялъул анкьго дарс, гьаб нилъеца цӀалулеб, устарасе хъулухъ гьабиялъул бицулел байтазда цебехун. Анкьго дарс ана, жиндилъ ишкал хутӀичӀилан кколеб бичӀчӀулев чиясе. Ва гьаниб нилъеца нужее къукъ гьабун рехсулеб буго, дуба нилъехъа рехсечӀого хутӀараб Халидул Багъдадиясул рагӀи, мактубаталда жинца рехсулеб бугеб жиндир 77-абилеб страницаялда. Балай Халид Шагьас абулеб рагӀи. Халид Шагь ккола жинца жиндир заманиялъ бергьа-бергьарал гӀалимзабазе дарс цӀаларав чи. Мисалалъе бусани, тафсиру РухӀул МагӀани абун тафсир, 10 томалъул, гьеб тафсирал лъаларев гӀалимчи ватуларо. Гьев щив кколев? Гьев ккола Халиду Багъдадиясул мутагӀалим. Бугъятул Важидалда МухӀаммад АсхӀадица хъвадулеб бу Халид Шагьасул вацасул васас, цинги РухӀул МагӀани хъварав мусаннифас Халидул Багъдадиясда цӀехе гӀакъидаялда хурхараб суал жиб-жиб баян гьаби гъосиеги гъос бицанин абун, ва гьединанго гъосул хӀайранлъиги Халиду Багъдадиясухъ жинда рихьарал гӀулумаздасан. Гьел Халидул Багъдади жив вукӀана гӀакъидаги лъалев, хӀадисги лъалев, гьесул гӀумру цӀалидал нилъеде бакъ гӀадин бихьулеб, гьев Халиду Багъдадияс хъвалеб ккола гьадинал рагӀаби: «وقرع بسمع هذا المسكين», гьав мискинасда рагӀулеб бугила, «أن بعض الغافلين», цо-цо гъафулал гӀадамаз, «عن أسرار حق اليقين» абулеб, цинги хӀакъул якъиналъул асрараздасан, балъголъалабаздасан жал гъафулал, гьеб ккола камилаб даража, макъам, «يعدون», жодоца рикӀкӀулеб, гьел гъафулал гӀадамаз, «الرابطة», рабитӀа, «بدعة», бидгӀалъун, «في الطريقة», тӀарикъаталъулъ. «ويزعمون», жодоца дагӀбаги балел, «أنها شيء ليس له أصل ولا حقيقة», гьеб рабитӀа бугин жиндие аслуги хӀакъикъатги гьечӀеб жуйин абун. Жинца жаваб кьулеб гьанжи: «كلا», кисайилахъе гьеб гьедин гьечӀила, «إنها», гьеб рабитӀа, Накъшубандия жиб хӀалтӀизабулебила. «أصل عظيم», кутакалдасан кӀудияб аслу ккола, «من أصول طريقتنا العلية النقشبندية», гьаб накъшубандияб тӀарикъаталъул усулаздасан, аслабаздасан, основабаздасан, «بل هي أعظم الأصول بعد التمسك التام بالكتاب العزيز وسنة الرسول», гьеб кколила кутакалдасан кӀудияб жо Аллагьасде мурид щвеялъе бугеб, тӀубараб куцалъ жинца Къуръаналда нахъвилълъиги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисазда нахъвилълъиги жинца гьабун хадуб. «ومن جملة ساداتنا», ила, тӀарикъаталъул чӀехӀе-чӀехӀиял садатаздасан рукӀана устарзабасан, «من كان يقتصر في السلوك والتسليك عليها», мурид лъугьинавиялъулъги, тарбиялъулъги цохӀо рабитӀаялда тӀачӀи абулеги тӀукӀа жо малъичӀого муридасда. «ومنهم», гьездасан вукӀана, «من», гьев чи, «يأمر بغيرها», гьеб гурелдалъун жинца муридасда амру гьабулев, цинги, «أيضا», гьединго, مع تنصيصه على أنها أقرب الطرق إلى الفناء في الشيخ, жинца нас гьабигун цадахъ гъосие гьеб рабитӀа абулеб жо. Цинги Аллагьасдеха мурид гӀагарлъулел нухазул бищун гӀагараб бугин абун, дов мурид вукӀине жив жиндир устарасулъ фаналъулевлъун. Устарасулъ фаналъарамах, учителасулъ мадрасалда вугев фаналъарамаха тӀалиб гӀалимчи вахъула, Къуръанги хӀадисги лъалев. ХӀакъикъияв тӀарикъаталъул устарасулъ фаналъарамахалъ муридги вахъула кинав? Аллагьги вукьулев, аварагги вукьулев, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дов мадрасалда вугев тӀалибги цогидаса лъикӀав вукӀула, гьаб тарбиятун-нафсалъул мадрасалда вугев тӀалибги муридги букьараб цӀарлъе, цогидаздаса адаб бугевги хатир бугевги вукӀула. Гьеб бу Хали-шагьасул гӀибара, нилъеца нужее цӀалараб хӀарп камичӀого, ункъабилеб. Цинги мактубалда жинца гьеб рехсулеб бугеб, тӀубараб мактуб ккулеб рабитӀаялдасан бицулеб бугеб. Гьеб нилъеда лъазе ккула. Файиз тӀалаб гьабизе хӀел-хӀел гьабун ракӀ бекун. Мун гьедина нухда улеб махалъ мун айила малаягӀни къварагӀлечӀеб калам бицичӀого, цогидаб къварагӀлечӀеб бакӀалде балайчӀого нилъеца нужеелъул баян кьезе бугеб, цинги файиз тӀалаб гьабизе хӀел-хӀел гьабун ракӀ бекун гьеб куцалъ айила мун. Нилъеда лъазе ккула, нилъеда лъазе ккула. ХӀасан устарасул рагӀи хадуб бугеб, ихласги мун, махӀаббат камилаб куцалъ гьабун, Аллагьасе гӀоло ракӀбацӀцӀалъи, цӀаруе гӀоло, кӀудулъиялъе гӀоло гуреб, гьебги баян гьабизе буго нилъеца, махӀаббат рукьиги дур устарасдехун камилаб куцалъ гьабун. Баркат щвей тӀалаб гьабун гьедин вилълъа мун нухда улаго мун вилълъайила, баркат щвей тӀалаб гьабун, Аллагьасдасан дуца гьарун, БетӀергьан Аллагь, устарзабасан дие баракат гьечӀолъи щвезе туге дица тараб адаб теялъухъин абун, хӀелулаго, цинги пашманлъун гьединан инила жив. Нилъеда лъазе ккола гьанисан, мурид жив вукӀине кке истигӀдадалда, истигӀдад ккола къачӀай. Жив улаго устарасе хъулухъ гьабизе яги устарасухъе зияраталъ. Нилъер мисалги ккола цо цӀарагӀги бусун лъел цӀезе улел чагӀазул мисал, досие хӀакъикъаталда лъин мурад бугунани дов къечунги вукӀун, амма иццухъе цо лайла ячӀулейгин рагӀун, яги иццалда аскӀоб гудекӀан бугин рагӀун, яги базар бугин рагӀун, азарго батӀаял наваяз улев гуревха, гьеб лъазе ккола нилъеда. ХӀакъикъаталда мурид жив улев вугунани, жив вукӀине ккола устарасухъе улаго жинца, жиндир къачӀай истигӀдад гьабулевлъун, лъел цӀезе цӀарагӀги бусун улев чияс доб цӀарагӀ бацӀцӀад гьабулеб киниги, доб бацӀцӀадаб лъин дуба жаниб бугеб цӀарагӀалда жаниб бугеб чуруклъиялъ чурук гьабичӀого букӀине. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ абуна Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс хӀикамазда жаниб, 113 абилеб хӀикамалда къуддиса сирругьу: вурудул имдад, ай, Аллагьасдасан бачӀулеб мадад, лъикӀаб хӀал, лъикӀал чиги гьуркьуб ккун, бихӀасабил истигӀдад, ай муридасул къачӀай хал гьавун бугила истигӀдад. Ва шурукъул анвар, гьанже цинги рекӀеда тӀад нурал загьирлъи, гӀала хӀасаби сафаил асрар, чиясул сирраби жаниса рахъ бацӀцӀалъиялъул къадаралъ букӀулила кунчӀи. Гьеб кӀучезе рекъоларо нилъеда. Гьелъ Халидул Багъдадияс къуддиса сирругьу жиндир мактубалъул 39 абилеб страницаялда хъвалеб ккола, накъшубандияб тӀарикъаталъул шурутӀал баян гьавулаго, гьелдасан кколила муридас цӀунизе кколеб мурагӀатул вукъуфил къалби, вукъуфул къалби. Кидаго жив хӀалкӀванагӀан жив вукӀи рекӀел халабун, Аллагь, Аллагь, Аллагь абун, аллази гьединаб гьеб вукъуфул къалби рекӀехъ балагьи гьува الركن الأعظم في هذه الطريقة في الحقيقة, хӀакъикъаталда гьаб тӀарикъаталъулъ кӀудияб рукнулъун жиб бугеб. Нилъеда бихьана цебе коммунистазул заман бугониги, муридзабазулъ камиллъиги махӀаббатги букӀанаще, жодор вукъуф-вукъалди гъозул гӀемер букӀулан. Ще букӀулеван, ще гурелъидал интернетал абун рукӀичӀо, телевизорал абун рукӀичӀо, русуцулъ гьабгу чиясул гурони эбги букӀичӀо. Цинги дуниялалъул къецал рукӀичӀо, магӀишаталъе сапрал гьари рукӀичӀо, гъоб кинабго жо нилъеда тӀаде бегидал, нилъ вукъуфул къалбиялдаса нилъ рахъун ккана ва нилъги лъугьана къуйдаса къуйде хъалалъе сверизе. Гьел жиб-жиб жуялъулъ букӀула файдаги, жиб-жиб къарнуялъулъ буго файдаги, жиб-жиб къарнуялъулъ буго заралги. Гьелъ махӀаббат рукьиги цӀикӀкӀараб букӀана ще, щегурелъидал нилъер заманиялъ тӀарикъатги учузго буго, устарзабиги рихьулел руго, букьухъе суратал руго, видеоби руго, телевизорал руго. Гьелъ къуйдаса къуйде нилъее гъоб сверана, магӀарухъ нижер хьиндаллъиялъе ахбазудал сезоналъ ахбазан гӀадинан, къимат гьечӀеблъун кепкидеги бан бачулеб. Амма гӀахъущалире, яги лавашаре индал лъозул гӀадамаз пихъкулев куц бихьидал, хьиндал ругел гӀадамазул жодоргуцин аппетит бахъула гъоб ккуне, жал ругеб бакӀалда аппетит тӀагӀун рукӀарал. Гьеб буго нилъее гъин бихьичӀого, учузго, гъолда нахъасан цӀарал щун, реццал щун, хъулухъал щун, хӀалтӀаби щун, нилъее гъоб сверулеб буго къуйдаса къуйде кепкилгӀан къимат гьечӀеблъун, цинги إلا من رحم ربه, цо Аллагь гурхӀарал гӀадамални хутӀизегӀан гьелги дагь ругел. Гьелги дагь ругеб гьеб лъала Халидул Багъдадиясул мактубат цӀалараб заманиялъ. Цинги ха, цӀаличӀеб лъай гьечӀев чиясда гьебги лъаларо. Живго Халидул Багъдадийилан хъвалеб буго, قدس سره, гъосул вацасул васас, гъовги гъодинавго тӀарикъаталъул устарлъун жив вукӀарав МухӀаммад АсхӀадица, ГӀабдуллагьи Дагьлавиясухъе жив анила, лъагӀалил нухги жинца тун, лъагӀелалъ анила гъов гъосухъе нухда жинца лъагӀел бахъун. Гъубехун лъагӀел, нахъвуссулаго лъагӀел, кӀиго лъагӀел. Дагьаб заман бугеви? Нилъер замания щиб бугеб? ЧӀвана гӀурччинаб байрахъги, Мерседес, джипалда яги маршруткада, Аллагьу акбар гьай гьабуна, цинги вехе вилълъун, эхеде вилълъун къуйда жаниб цуцуял руго 10 нуха щулелги. Гьеб буго гьедагӀангиха. Ай, гьаниб ккола цӀикӀкӀел, гӀараб грамматикаялъ баян гьабухъе. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ШархӀул ХӀикамалда Шурнубияс, бергьарав гӀалимчи, тӀарикъаталъул устарас хъвалеб ккола, 412-абилеб страницаялъулъ, гьаб хӀикам баян гьабулаго, ورود الإمداد, Аллагьасдасан бачӀулеб мадад, بحسب الاستعداد, къачӀай халагьун бугила чиясул, жаниса рахъалъул истигӀдад къачӀай, وشروق الأنوار, гьединго нурал кунчӀиги, على حسب الصفاء, инсанасул жаниса, على حسب صفاء الأسرار, инсанасул жаниса сирру бацӀцӀалъиялдаги бараб бугинаб. Нилъеда бихьула бакъул кунчӀи чӀегӀераб махалда тӀад загьирлъулареблъи, кунчӀи цохӀо матӀуялда тӀад гуруго, матӀу гӀадин нилъеца ракӀ бацӀцӀад гьабичӀони, Аллагь рехсун, Аллагь гуреб жо рекӀелъа бахъун, шагьватал, лаззатал, гьеце цогидаб, нилъее гъул асрарал хӀасуллъилищ? ХӀасуллъулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. وفي شرح الحكم, Шурнубияс хъвалеб ккола, ягӀни, гьеб баян гьабулаго жиндие букьараб гьелдасан, أن ورود الإمداد, Аллагьасдасан бачӀулеб мадад, файид, من حضرة الملك الجواد, Аллагьасул рахъалдасан, إنما يكون, жиб букӀулебго, للعبد, гӀабдасе, лагъасе, بحسب استعداده, гьесул къачӀай халабун, لذلك, гьелъие, بتطهير فؤاده, жинца жиндир батӀин, ракӀ жинца бацӀцӀад гьабун, وملازمته لأوراده, жив жиндир вирдазда тӀадги жинца чӀей гьабун, жакъа гьабун метер тун, сейса гьабун, лумейса тун, я рукну цӀуничӀого, я шартӀ цӀуничӀого гуроха, яги телевизоралъухъги балагьун, цинги футболалъухъги балагьун гьабулеб буго цо-цояз яги новостазухъги балагьун. Ва шурукъал анвар гьединангуйлаха, цинги нурал гвангъи, фил къалбил гӀарифи, Аллагь лъалел гӀадамазул ракӀазулъ, цинги, вал мураду бигьа, гьелдалъун мурад, ал-гӀулума вал магӀарифа, Аллагь лъаялги гӀелмабиги, иннама якуну, жиб букӀулебго, гӀала хӀасаби сафаил асрар, инсанасул асрарал жаниса сирраби, балъголъалаби рацӀцӀалъиялъул къадаралъ, мин кадари тагӀаллукъи бил агъяри вал асар, дуниялалъул асараздехун жиндир бугеб бухьен, жинца къутӀизабиялдалъун, Аллагь гуреб жуялдехун жиндир бугеб бухьен къутӀизабиялдалъун, гьелъул хӀабургъиялдаса жинца вацӀцӀалъи гьабун, вацӀцӀалъи гьабун. Гьелъ хъвана ал-Имаму ШагӀранияс ал-Анварул Къудсияталда, тӀарикъаталда вугев муридила дуниялалъул шагьаватазда, лаззатазда, кӀудулъалабазда, цӀаразда, гӀарцуда, хъулухъалда хадув гьадин вугев, гьесул мисал бугила, гъванщида щулиял кваралги рухьун нахъехун цӀалев чиясул мисал, гъосул устарги вугев чархи кумалъ гъов цевехун цӀалев, устарас гъов цӀали цевехун цӀаларо кагӀан кӀудияв гъовс гъосул устар вугониги. Гьеб баян кьулеб буго ал-Имаму ШагӀранияс ал-Анварул Къудсияталда къварагӀарав чи балагьизе. Хадубги хъвадулев Шурнубияс: «Ва гьазил хӀикма», гьаб хӀикматила, «исбату лишшаригӀат» чӀезаб буго, цин истигӀдад къачӀай букӀизе кколила. Авабинал щиб абун лъачӀо, тагьажудал щиб абун лъачӀо, зухӀаби щиб абун лъачӀо, витраби щиб абун лъачӀо, бищунго ракӀ бекулеб жо ккола щуго, анлъго суналъ, анкьго суналъ, анцӀго суналъ цӀаларав чиясда щиб жо авабин абун, щиб жо зухӀа абун, щиб жо витру абун, гьелъул миллат гьабичӀого гъов вихьараб заманаялъ, гъов вихьараб заманаялъ. Гьеб ккола унти халкъалда гьуркьубе кколеб бугеб, хьиндахълъиялда цинги ахазде, гъутӀбузде кколеб хасаб унти бугеб киниги гьаб заманаялъ. Амма къавлугьу, гьелъ амуна, ва гьазил хӀикма исбату лишшаригӀат чӀезаб буго, мин хӀайсул ахзи бил асбаб, сабабал жинца кквеялдалъун, русиялдалъун. Щибго хӀалал-хӀарамалъулги хал гьабичӀого, щибго шаргӀалъул хӀукмуялъулги хал гьабичӀого, гъов чи Аллагьас вуссун, цинги Аллагь лъаязде щвезавули? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, гьединан букьухъе жо букӀулареблъи. ЗахӀмат бихьун гуруго нилъее гъурущ щолареб маха Аллагь лъай вегунги вукӀун чиясе щули, нилъеца гьеб батӀулаблъун гьабуларо, Аллагьасе букьаниха, букьараб жо лъугьула, амма Аллагьас лъураб низам буго, гьеб низамалда нилъ хьвадизе кколел. Амма къавлу гьесул рагӀи, хъвадулеб буго Шурнубияс, Ибну ГӀатӀаилла ал-Искандариясул рагӀи, «Къаллама такунул варидатул илагьияту», Аллагьасдасан ругел дол варидатал, жал цӀад дагь рукӀулила илла багътатан тухлъукьего гуруго. Тухлъукьего рачӀуйла дол тӀадеха. Постоянно кидаго дол мадад хӀалчиясул букӀуларила, щейлаго букӀулареб. Сиянатан лагьа гьеб цӀунун, ан яддагӀигьал гӀубад, лагъзадерица дагӀба баялдасан бивужудил истигӀдад, жиндилъ истигӀдад бугин абун. ТӀадеги вахъун цо чи лъугьулев хӀал бачӀарав гьавизе. Щибго букӀичӀеб бакӀалдаса гъостабилеле, гьединан дуе букьу-букьухъел хӀалалги рачӀулар гӀудучӀа, хӀакъикъияб хӀал бу тухлъукьего бачӀулеб жо. Ле, дида хӀал бачӀулеб бучӀа цо дун гьанже аде вахъилеган лъугьулев цуяв. Гьединан хӀал бачӀулар гъосда лъачӀого бачӀула тӀаде хӀал, гьелъ хъвадулев ал-Имаму ШагӀранияс ал-Анварул Къудсияталда жаниб, гьелъ муридасе рекъараб бугила жиндир хасаб хӀужра букӀине гъодинаб хӀал тӀаде бачӀулаго, гӀудучӀарав тӀаде вахъаниги гъов тӀасаулила, эхетарав гӀудучӀаниги гъов тӀасаулила, тӀаде чӀужу яккун, лъимал раккун, муцӀа къан, цинги цуял кӀалъан абун, жиндида тӀаде рачӀулел гъодинал хӀалазе мишаят гьечӀого букӀине. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъеца нилъер дарс гьаниб тулеб бу, ХӀасан устарасул къуддиса сирруясул байтал баян гьарулаго, нухда вилълъулеб мехалъ рабитӀа гьабун вилълъа, файиз тӀалаб гьабизе хӀел-хӀел гьабун ракӀ бекун абун, ТӀасияб дарсида нилъеца нужее гьел хутӀарал тӀуразаризе Аллагьас нилъее гӀумру кьун бугунани, цинги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.